Barato Inggris Romi Gulami yakni Pyokna bagai kebangma स्वतंत्रता tei kebangma Grontokarok Inggris Romi Gulami yakakna bagai Chesta tei Saitok Langkha Piaba belai kena dukhoni ব্যাপার কয়েকজন বরকনো সিমি ফুনুকই বরকনো स्वतंत्रता hinui bwskango phunukjago phiaba aboni bisingo kaisa kaini hwijak kothoma bo tongo aborok norok baksa saimano tei baksa saimanya phano wngmanna hingke chwng tini abono twiwi saimanlainai bisingni koktwma puilano ang norokni bwskango sinmung linai Bharat puila bwrwi sengkrak phankarak bwrwi je bwrwi Netaji Subhash Chandra Bose no banchirina thangtani borniji saksa jesakpano bujagui tokjagui torjar khlaijagui tongphano soi tongkha Netaji Subhash Chandra Bose no banchirinani bagui botei nijini bwsainambo bwtharka Netaji Subhash Chandra Bose no banchirinani bagui hingke chwng saimanlainai tini khoroksa bwrwi sengkrak phankarak bwrwi bini bumungkha Nira Arya bini asaimani sal wngkha 5 March 1902 sono Bagpat jilani Khekra namak kaisa jagao asaikha bini buphani bumungkha Sajjumol bupha bini nogoro belaikino probabshali byakti hinui bo sinijago Kolkata o bini buphani belaikino business kotor choliwi tongo aboni bagui Nira Arya tei bini buphayo basarni shiksha diksha Kolkata o no wnglankha Nira Arya wngkha Bharat no azad khlainani eba Inggris rokni yakni phiyokna bagui belaikino bwkhao chongui najak aboni bagui borok tei bo haikino Azad Hind Force bo samil wngkha tei yang phajing hingke bini bupha hingke Inggris rok bai belaikino dol kaham manekhe mililayo tonglayo amahai aboni bagui no Inggris ni kaisa soinik Joyranjan bai Srikant Joyranjan Das bai bini sadi khlai rikha eba kebo bo bai kaiwi rikha tei yang phaijing hingke Nira Arya Inggris rokno hamjakya tei kaijakmani yagulo bo jolijak mang kokrok saya tei haikino kokrok saya aste aste mililayani bagui walaimung bo phainani chengkha tei abo tweruk walaimung bariwi no thangkha Nira Arya kaijakmani yagulo bo Azad Hind Force no bo tongui tongo tei Nira Arya bo bini bwsai saimani yasani Azad Hind Force phaiphaiwi bongni koktwma rok khnaphaio abono khnawi Nira Arya ni bwsai belaikino jolijakha tei dukhu bo nangjakha aboni bagui Nira Arya no bo naichomnani chenglaikhha bini bwsaini senarok salsa Nira Arya Azad Hind Force thangui tongmani Apurono Nira Arya ni bwsai bo bini uklok naichomui thangkha tei aro thangui bo Netaji ni sago silai kogui rikha phiaba belaikino kopal kaham Apuro Subhash Chandra Bose banchiwi thangkha guli nangmani yagulo phano kubui kok hingke Apuro Netaji Subhash Chandra Bose ni sago guli nangliya abo bini khoroksa driver ni sago se nangsu abagui bo banchiwi thangkha aborokno nugui Nira Arya bo belaikino jolijakha Nira Arya ni logi je chakko tongmani abono tikhlaiwi bini bwsaino Apuro no bwtharwi khibika Srikant Nira Arya ni bwsai thaimani yagulo Srikant ni tei soinorok Nira Arya no kala pani ni saja rikha tei bono Andaman Nicobar ni jelo bo riwi rohorkha tei Nira Arya no aro belaikino satogu tei torjarok bo khlaijago a jagani Srikant ni tei dol rok swngkha Nira Arya no nung jodi Azad Hind ni kok rok sawi rikha hingke eba bo jago sawi rikha hingke nono chwng phiyogui rohonai satokya hinui saga atei hinui samani yagulo bo Nira Arya kokthaisa pungliya eba saliya Netaji borotong hingke saya Nira Arya phiaba salsa borotong hinui swngha hingke sayani bagui bukha tokha tei je torjar khlaima sak torjar khlaikha aboni yagulo tei swngmani ulo hingke Nira Arya sawi rikha Netaji borotong hinui swngmani yagulo Netaji ani bwkhao se tongo hinui sawi rikha
aboni yagulo kheno Ingres rok bini bukhaw tongo oni ni bukhaw hinai bini bukhano khurui naina hinai khodi ni saka apurono bini press rok raja gonno rok apurono nainedi press no rawui bukhano sirogui boapro domlaikha amsuk khaika apro Ingres rok fia banira ya amsuk khaijamani yagulo phano bogo silia netaji borotong nifano salia naidi agine borok agine boroi dumsuksi joto borok besi besara kya Ingres rok ni beskango fia ba nira arya amsuk ke bukha kotor ke besaka chini des ni kaham ni bagui busukse kahama samongkai kelangha nira arya de Netaji Subhash Chandra Bosu song abun bagui porokno salute mario